Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Arkan Hogla fan follower bái ókkol? Onora beggún aram asó buli acá gorir. Alhamdulillah, aram así. Toi aijja ekkán breaking news, ki buli hoilé añára ziín niki Rohingya bahádur nojuwan ókkol asó, onoralla hás gorí message yián. Ki buli hoilé añára ziín niki bahádur nojuwan ókkol asé, tarár átor modé furafuri zimmadar, fottí ekzonottú zimmadar yián lowa foribó. Hon zimmadar buli hoilé ziín niki terrorist Mog beg ókkole ar Bormar sorkar ókkole añáráre din bodin aijja 20, 70 bosór, 80 bosór dóri añárar maa boin ókkolore nijjaton zulumor modé añáráre raikké. Rakíte rakíte 2017 modé añáráre ekkuare mula só añáre Bangladecor zominor modé añáráre muhajir kempor modé foóñsai di félaiye. Toi yiánor maa boin ókkolor bodola lobolla añárar bahádur nojuwan ókkol zetará asé, ítarattú ki gorá foribó? Toiyar ówa foribó, fottí ekzonottú ready ói zaga foribó Arkanor zominolla. Etodin foijjonto abas no óiye de añárar ekkán bisar soler Gambiyar modé. Te Allah buli ore Rohingya koum ókkolore, nizor zat ókkolore añára hókor abas di no fari. Te Allah buli ore beci ocántit. Te hás gorí ziín niki bahádur nojuwan ókkol asó, ar añárar adoror murubbi hozorot ókkol, maa boin ókkol, onora fottí zone zone fikir gorá foribó de ki buli hoilé nizor nizor fuain ókkolore nizor decólla, Arkanor zominolla, Islami hókumot kayem goríbolla fottí femilittú ekkán ekkán telafela becattú uggúa uggúa nojuwan ókkol onorattú toiyar gorí diya foribó. Ó fuain ókkol, añárar dec Arkanan, añárar dec Arkanan nan, añárar baf dada ókkole azadi goijjé de decor nan, Buddhist koum ókkole añárattú ki gorí félaiyé, sine ere hári loi félai de yiánolla, abar wafes Arkanor zominor modé Islami hókumot goríbolla añára fottí ek górottú uggúa uggúa nojuwan ókkol toiyar ówa foribó. Ó tuiyó de Arkanor zominor modé mujahid boniyóre nizor cúnar Arkan ziyán asé yián lobolla fottí uggúa nojuwan ókkol ready ói zagói. Eén hoiyóre nizor nizor maa baf ókkolottú fuain ókkolore torkid diya foribó. Eén torkid no dile añára aró 8, 9 bosór zodi cámne zindigi zodi guzaribolla sai de óile añárar fuain ókkol ziín cámne óibar asé, ziín uçér gura gura bacca ókkol, ítara Arkanor zomin hoiyóre forai félaibo. Te Arkanor zomin hoiyóre forai félaile añára ziín niki nojuwan ókkol asé, ítara dec bidecor modé zaiyóre nizor dec ki zinis de yián, kimot yián arai félaibo. Te baár decor modé ziín niki Buddhist ókkol loi zaibólla sar, ítara sar de Rohingyattú zodi añára Rohingya koumore alada gorí añára zodi baár decor modé loi zai fari de óile tará dec buli hoiyóre ki no goríbo. Te báiyain, añára fottí ekzonottú, nojuwan ókkolottú, bahádur ókkolottú Arkanor zominor modé zaga foribó báiyain ókkol. Añára dhail hái háiyore, faka faka guri guri, baikka hái háiyore kempor modé ar zindigi goille ham no óibo. Añára ziín niki cúnali zindigi asé, e cúnali zindigi yián Arkanor zominor modé goríbolla fottí uggúa nojuwan ókkol ready ói zagói, cúnar Arkanolla. Toi onorare aijjar message óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.